Hvaða framkvæmdir eru á döfinni hjá Skagafjarðarveitum? Núna í sumar þá ætlum við okkur að fara í Fljótin. Það er svona partur af 5 ára framkvæmdaáætlun hjá okkur sem var samþykkt á síðasta ári. Þar voru Fljótin fremst í flokki af þessum dreifbýlisveitum sem eftir eru hjá Skagafjarðarveitum. Þannig að við stefnum á að byrja þar í maí. Þar var að vera að bora nýja holu núna í desember. Og þar fengum við 6 lítra á sekúndu af 100 gráða heitu vatni sem ætlum að nýta okkur í þessa veitu. Kom það eitthvað á óvart að finna þetta magn? Nei, í rauninni ekki. Þetta er hola staðsett við hliðina á gamalli holu. Þannig að við svona áttum von á að fá svolítið vatn, en þetta var ánægjuleg útkoma, fannst okkur. Það er kannski allt kraumandi af heitu vatni í Fljótum eða hvað? Já, bara eins og í Skagafirði öllum eiginlega, sko. Það er nóg af heitu vatni og í Fljótunum er það. Það eru margar holur þar sem að kraumar upp úr og eru í rauninni ónýttar að mestu leyti. Hvernig farið í þessa framkvæmdir? Hvernig svona verk áætlunin? Þetta er svona, það liggur fyrir svona drög að hönnun núna og þannig að það verður farið á fullu í hönnun núna á næstu mánuðum. Þetta verður boðið út, sem sagt efnishlutin og svo vinnuhlutin líka. Efnishlutin fyrst núna í mars vantarlega og svo vinnuhlutin þar á eftir. Og síðan verður bara farið á fullu í framkvæmdir í maí. Er þetta kostnaðarsamt? Svona heildarkostnaðaráætlun með það sem liggur fyrir núna að fara í Fljótin eru 240 milljónir. Það er heildarkostnaður. Og það er greitt sem sagt af Skagafjarðarveitum að hluta. Og síðan er náttúrulega heimaðurgjöld fyrir notendur sem að borga fyrir tengingu á heitu vatni. Og síðan er þetta niðurgreiðslur frá ríkinu sem koma til skjálna líka. Hvað eru notendur margir? Þarna í þessari framkvæmd í Fljótum eru 21 íbúðarhús og 45 sumarhús. Þannig að þetta er svolítið svona öfugt við það sem við hefur verið að gera áður. Þetta hefur verið meira lögbýli og íbúðarhús en núna eru sumarhúsin miklu fleiri heldur en íbúðarhúsin. Þetta er svona aðeins öðruvísi framkvæmd heldur en við höfum verið í hingað til. Hvernig taka Fljótamenn þessum framkvæmdum fyrir hug? Við vorum í íbúðarfund núna daginn, bara í síðustu viku og þeir tóku þessu bara mjög vel. Taka þessu fagnandi og eins og flestir gera, það er mikil pressa á að koma með hitaveitan í dreifbýlinn út allt og við reynum að standa okkur í því og ætlum okkur að gera það næsta árum. Hvað kostar þetta fyrir svona venjulegt býli að fá þetta? Þarna er grunngjald svo kallað sem við köllum upp á 2,1 milljón og síðan er það aðeins aukalega ef húsin eru stór og þá borgar aðeins ofan á það gjald en svona grunngjaldið er 2,1 fyrir íbúðarhús og 1350.000 fyrir sumarhús. En er þetta ekki tiltölulega fljótt að borga sig? Er ekki svakalega dýrt að kynda hús með rafmagni sem nú er gert? Jú, fyrir flesta er þetta mjög, fyrir það sem nota mikið og fyrir flest lögbýlin og íbúðarhúsa sem er búsett allt árið. Þar myndi ég halda þetta borgis upp á 10 árum, jafnvel 5 á sumum stöðum. En er þetta ekki bara verða forsenda fyrir því að fólk geti búið í svona miklu dreifbýli? Jú, í rauninni, það hefur svona verið reyndin hjá okkur í Skagafjarðarveitum að það hefur rauninni byggst upp í kringum svæðin þar sem hitaveitan er komin. Við erum náttúrulega komin mjög víða í fjörðinn. Við erum með 85–90% af heimilum í fjörðinum sem eru kynnt með heitu vatni og síðustu 15 árum hefur verið gert gríðarlega mikið í dreifbýlinu. Við erum komin hátt í 200 kílómetrar á lögnum á svona síðustu 15 árum og við stefnum bara á að bæta í þar og reyna að fá sem flest svæði inn á næstu árum. Þá er bara fólki ekkert að vanbúna að flytja í Fljótin eða hvert sem er í Skagafirði eða hvað? Nei, það er bara að gera. Þetta er svakalega flott svæði þegar maður kemur og á veturna þegar er flott veður. Ég var fyrir 2 árum síðan og þetta er alveg ótrúlegt svæði fyrir veturinn. Algjör paradís. Algjör paradís, já.